Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, preokupa tebes ho eletrisidade ne'ebé kontinua mate lakan iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Alkatiri hato'o preokupasaun ne'e bainhira hala'o vizita ba Hospital Nasionál, hodi haree besik pasiente ne'ebé baixa hela iha hospital refere, segunda-feira, loron 3 fulan Marsu ne'e. Eis-Primeiru-Ministru iha governasaun anteriór ne'e nota, ekipa médiku sira halo esforsu maka'as fó atendimentu ba pasiente sira iha kada sala. Tuir nia, eletrisidade mate lakan iha Hospital Nasionál ne'e sai problema boot, no instituisaun relevante tenke toma atensaun. Observasaun jerál, iha esforsu balu hanesan ha'u hatete ona. Atu saida mak ita rona dehan ai-moruk la iha, buat ne'e, bele ai-moruk barak sei bagus. Mas balu iha hela, agora komesa iha ona, ne'e ita tenke rekoñese. Ha'u lakohi ko'alia balu la. Maibé, ha'u dehan katak, em termos de administrasaun, tenke kuidadu didi'ak, tanba bele iha ohin ba fulan ida, fulan ida tan bele la iha ona. Ne'e signifika ai-moruk sira-ne'e kuandu mai ne'e tenke iha jestaun ida ke di'ak. Ha'u só tenke aprofunda didi'ak pergunta. Ne'e, ohin ha'u la mai ba ida-ne'e. Ohin ha'u mai ba tanba loron veteranus libertasaun nasionál, ha'u mai para, ha'u la tama iha CT scan, ha'u rona katak CT scan, oras fusi, oras la fusi. Ha'u la mai para atu foti polémika. Ha'u mai para hatete, atu hanoin de'it, hafanu de'it sira ne'ebé halo hela jestaun de saúde, jestaun ospitalár, tenke halo jestaun. La'ós di'ak hanesan ita hakarak. La'ós di'ak hanesan ita hakarak. Di'ak hanesan ita hakarak ne'e, ohin sira. Maibé, husi notísia ke ita hetan, husi informasaun ke ita hetan uluk. Ba ohin ita haree iha dezenvolvimentu uitoan. Maibé, se ita hateke ba bebé sira ke moris, ke presiza asisténsia, ha'u haree iha-ne'ebá ne'e, ou saida mak akontese foin ohin horisehik bainrua. Ha'u haree iha-ne'ebá ne'e, se ohin mak ahi mate fali. Ne'e la'ós ida rua de'it. Lubuk ida iha-ne'ebá ne'e bele bá hotu. Ne'e, sé mak halo administrasaun tenke hatene loloos tanba saida jeradór loron rua ba kotuk ne'e falla. Tanba sá? Ne'e tenke biar bebé ida de'it mak mate. Mas ohin se akontese, bele rua, bele tolu, bele haat mate. Karik, klaru, ita halo ospitál para atu halo, atu tutan ema nia moris, para atu naruk ema nia moris. Ospitál para atu husik ema mate, tanba ita la iha asisténsia, tanba ahi mak mate. Ahi mate, ita ema moris ne'e hatene, ahi kuandu ahi ida mate, tenke ahi seluk moris. Jeradór iha ospitál ne'e kleur ona, mas jeradór ne'e avariadu. Agora foin ha'u rona de'it iha ema ida fó asisténsia. Só ke dehan ida be fó asisténsia ne'e la halo servisu tanba la selu nia. Ne'e mak ha'u rona. Loos ka la loos, ida-ne'e mak ha'u rona. Se la selu tanba sira la selu ba ema ida ke fornese servisu ida ke vitál tebes. Ne'e mak ita tenke levanta ida-ne'e. Teodoro de Deus, nu'udar família pasiente ne'ebé baixa iha Hospital Nasionál, sente triste ho problema ahi ne'ebé kontinua mate lakan. Tuir nia, ida-ne'e risku ba vida pasiente sira ne'ebé presiza tebes enerjia eletrisidade. Durante ahi mate 30 ou 40 minutos, prejudiku tebes ba bebé oan sira iha laran. Iha sala ICU nian, fó impaktu boot ba bebé oan sira iha laran ne'ebá. Maibé iha ospitál dala ruma ahi mate jeradór ne'e trabalha kedas. La hatene ahi mate, jeradór la iha trabalha rasik. La hatene ne'e husi tékniku sira mai atu haree liu ba ida-ne'e, maibé ita la hatene. Maibé ami horisehik kalan ahi mate ne'e, ami nu'udar aman no iha bebé nian sente triste tebes. Sente triste. Sente triste durante ahi mate. Fó impaktu boot ba bebé oan sira. La normál, la normál. Hanesan família husu ba Estadu atu haree liuliu ba ospitál Guido Valadares, haree liu ba ahi. Ho bebé, ho pasiente barak mai baixa iha ne'e, ho balu iha sala operasi. Dala ruma ahi mate mós, ladún di'ak ba sira atu halo atendimentu ba pasiente sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.